Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Simi pale tatangi. Potu folofola: 1 Kolinitō vahe 13 veesi 2. Pea neongo te u lava ʻa e malanga palōfisai, neongo te u aʻusia ʻa e ngaahi misiteli kotoa pē, mo e faʻahinga ʻilo loloto kotoa pē, ʻio, pea neongo te u ʻosiki ʻa e tui, ʻo u lava ai ke hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa noa pē au. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mālō muʻa siʻo kei tauhi hao ʻeku moʻui, hoʻo kei tataki pē ʻeta fononga ke ta ō pē mo koe Sīsū he potu kotoa pē. ʻOku ofongi au he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke u toe vakavakaiʻi ʻeku ngāue ʻoku fai, pe ʻoku kakato hoku fatongia, pe ʻoku ou malangaʻi pē folofola mo e tauhi hoʻo ngaahi lao, ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku teʻeki ke fai, ko e ʻofa. Fakamolemoleʻi au ʻEiki, naʻa kuo te hoko pē ko ha simi pale tatangi, ko ha ukamea ongo au, ʻa ʻeku nofo pē ke fakahoko hoku fatongia ki he ʻAfiona, ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku teʻeki ke u fakakakato, ke u ʻofa ki siʻoku kaungāʻapi, hoku kaungā fononga. Pea ko ʻeku fakapapau ia he ʻaho ko eni, ke u ʻofa ki he taha kotoa pē, ʻo hangē pē ko ʻeku ʻofa kiate au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e ʻaho ko eni ʻoku hanga he folofola ʻo fehuʻia pe ʻoku ou hoko ko ha simi pale tatangi, pe ko ha ukamea ongo au. Pea hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, naʻa kuo fai noa pē ʻeku moʻui, ʻoku fai pē ʻeku ngaahi malanga palōfisai, pea u aʻusia e ngaahi misiteli kotoa pē, ngaahi lelei ʻo e nofo māmani, pea u ʻosiki ʻa e tui, ʻo u lava ke u hiki moʻunga ai, kae tā koā ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa. Siʻi kaungā ta ō pē mo koe Sīsū. Taimi lahi ʻoku feinga e fili ke taʻotaʻofi kitautolu mei heʻetau ʻofa. ʻOku tau tomuʻa fakalau hake ʻetau fusimoʻomo mo ʻetau masiva, pea ne taʻofi ai ʻetau ʻofa mo e ala atu ke tokoni ki he vaivai. Ka ko e uki ʻo e ʻaho foʻou ko eni, ʻEiki, tuku pē muʻa ke mau ʻofa, he ko ho finangalo ia. Fakamoleki pē homau taimi ke ʻofa, ʻo ʻikai ke mau hoko ko ha simi pale tatangi, ʻo ʻofa lea pē, ʻofa pē ko e sio mai ʻa e kakai. Ka ke mau ʻofa ʻo hangē pē ko e ʻofa ʻoku ke fai maʻa kimautolu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.